Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada orang-orang tua kita, tokoh-tokoh masyarakat, dan segenap panitia yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan dan dirangkaikan dengan haul guru kita, guru sekumpul. Hikmah yang kita inginkan, hikmah yang kita harapkan, setiap tahun kita peringati haulnya agar kita dapat menempatkan Rasulullah dan orang-orang pewaris daripada Rasulullah di dalam hati kita. Karena beruntung kalau di hati kita ada orang-orang soleh. Beruntung. Karena beruntung bagi orang yang dapat meletakkan orang-orang soleh di dalam hatinya. Tapi lebih beruntung kalau kita berada di hati orang-orang soleh. Dengan cara begini mudah-mudahan kita dapat menempatkan beliau di dalam hati kita. Di zaman dulu diceritakan ada seorang wanita yang ingin meletakkan dirinya di dalam hati orang soleh. Datang ke rumah orang soleh, orang yang dimuliakan Allah, ke sana buliknya meninggalkan sapu tangan. Setelah bibi nini bulik, orang soleh menemukan sapu tangan. Berpikir sidin, ini barangkali sapu tangan nang bibi ni datang tadi. Lalu disimpan ni sidin, diandak di tempat nang tinggi biar jangan terjangkau oleh kekanakan. Kena hilang sapu tangan sidin dengan harapan kena bila sidin berbulik sapu tangannya dijulung. Rupanya kada sing datangan lagi karena memang sengaja sapu tangan ditinggal. Jadi guru ni tadi apabila taitihi ke sapu tangan tuh kaganangan di bibini tadi kena isok taitihi kaganangan pulang. Akhirnya lama-lama bibini itu ada di hati sidin. Ternyata katanya bibini itu diangkat Allah jadi wali kutub. Itu baru meninggalkan sapu tangan. Bayangkan meninggalkan duit seikat. Nah, makin lagi. Maka yang kita harapkan hari ini agar kita dapat meletakkan beliau di hati kita. Karena Nabi menyuruh akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya. Paman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu. Kata Nabi, muliakanlah ulama, maka bahwasanya ulama itu pewaris daripada Nabi. Maka siapa orang memuliakan ulama,
itu hakikatnya memuliakan Allah dan Rasulnya. Jadi kalau kita mahauli sidin itu adalah memuliakan Allah dan Rasulnya, dan ini adalah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu siapa ulama pewaris para nabi? Dalam kitab Nasaihul Ibad ada dua tandanya. Pertama, apabila dipandang menularkan manfaat, apabila dipandang menularkan barakah. Sampai sidin wafat gambarnya aja menularkan barakah. Kalau ada gambar sidin di rumah kita, ada wani kada baju, ada wani. Ulun di kamar penginapan, kenapa ada gambar sidin? Ulun kada wani berhunjur kada wani. Tapi kalau gambar nang di sapandok calik tu jaja kurang, kada apa-apa. Lain dipandang aja menularkan barakah. Ulun melilihat di Banjar nih, banyak gambar tuan guru nih. Ulun lihat adakah julun gambar ulun? Sekali ada apa? Tuh berhujan banget di mana tuh? Nah aja kok kasihannya nang Tuhan nih jauh-jauh datang dari Kuala Tunggal dijamur orang, maka sudah hirang karena kita bukan warasatul anbiya. Ada sama gambarnya aja, masya Allah sampai kemana-mana gambar sidin nih. Di rumah ulun aja ada gambar sidin yang ganal, diandak di situ. Sekalinya datang orang minta ambilnya, julungnya duit, kok ambil kue duitnya. Sayangannya pulang sudah gambar luput, duitnya kada diambil, luput 2 kali aja tuh nih. Kada menjual, kada orang membeli, diambilnya kada kawa apa-apa. Mahabbahnya orang melihat gambarnya Tuhan purun, ambat peguruan ambilnya. Aturannya kan ambat guru tuh janganlah dia ambil, meningkat itu tambah yakan saking cintanya dengan gambar tadi tuh. Berarti beliau ini meyakinkan kepada kita beliau ini betul-betul warasatul anbiya. Yang kedua, tanda warasatul anbiya itu cakapnya tuh nyaman didengar. Orang hendak masih on cakap din tuh nyaman. Sampai sidin wafat cakap-cakap sidin tuh masih ada lagi di YouTube tuh, nang disebar ke grup kemana-mana. Kenapa? Karena bila sidin bercakap tanang hati nih menularkan barakah, itu adalah tanda-tanda orang nang disayangi oleh Allah, dan itu adalah pewaris daripada Nabi. Maka siapa kita memuliakan beliau, maka sesungguhnya kita memuliakan Allah dan Rasulnya. Maka ada 3 nang kada boleh berampih. Pertama, menuntut ilmu kada boleh ampih. Marah kitab khatam kada apa, tapi nuntut ilmu jangan ampihan. Kasihan guru nganggur. Impian ampihan. Ceramah ini kada boleh ampihan. Mun ampihan iya dah kada kesini lagi ulun kesini tulak seorang tah naik kada. Kemana tujuannya? Amun diundang kan ada jopang, makan gratis kan selesai. Jangan ampihan sampai ke mati. Nabi bersabda, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat, sampai ke mati. Makanya begitu kita lahir sudah dikumandangkan kalimat takbir di telinga kita lagi halui, cuman kita kada ingat itu aja. Lagi sejak lahir sudah dikumandangkan azan ke telinga kita. Di ayun itu, dari ayunan tuh disuruh Nabi masukkan ilmu. Makanya mayun anak tuh yang bagus lagunya, pakai selawatan, pakai syair tadi kah, biarnya mahabbah kita dengan para aulia Allah, jangan bertentangan dengan akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Ini kada mayun anak lagu dangdut. Nah, lagunya apa? Di mana, kemana, di mana? Itu kan lagu bingung namanya. Sudah ganal anak tulak sekolah, bukannya bulik langsung belelah. Kemana kaja inor ini kada bulik. Seorang nang salah. Kenapa maka dikehendaki anak bingung? Dari haloi dari kehendaki di mana kemana bujuran, lalu belelah terus anak. Nang abah jo mayun anak bara-bara biri-biri lagu main bola. Ya aku tambah lagi sapi-sapi kambing-kambing nah. Kayak kada ada lagu nang lain
Coba pakai syairan, pakai selawat, nang pakai kalimah zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, nyaman jo pang sedikit, pahala dapat, telinga anak diajarkan ilmu sampai ke liang lahat, masih disuruh lagi mengajarkan. Apabila datang dua malaikat kan diajari, maka kita nuntut ilmu kada boleh parai. Kenapa? Hadir di majlis ilmu ini nih lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Ada keterangan lebih baik daripada mengantar jenazah 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah 1000 orang yuk, orang mati jarang. apalagi berdiam di kampung. Di kampung biar 20 orang ha. Mun hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Nang mati terakhir nang kasihan kita tukang sembahyang akan ha. Berebut orang mati berdahuluan daripada ada nama harago. Tapi hadir kita di sini seakan-akan dapat pahala yang demikian. Makanya menuntut ilmu kada boleh ampihan. Yang kedua, hubungan murid awan guru kada boleh tamat. Kada boleh tamat. Sejak hidup guru kita tanamkan di hati sampai Cidin wafat. Setiap tahun kita peringati haulnya. Ini menandakan kita kada pernah putus mengingat kepada guru kita. Karena itu nang bersambung dekat dengan kita. Nang ketiga, jangan pernah berhenti mengharap barakah guru. Ada boleh berhenti. Kita ni mengharap barakah Cidin, barakah ilmu Cidin, makanya kada boleh berhenti. Jangan putus asa, jangan putus asa mengharap barakah. Jangan kalah dengan orang berkabun. Orang berkabun kada pernah putus asa mengharap barakah kabunnya. Tanamnya kelapa habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanam Cidin pulang, ulun ni kekanyangan. Jadi anak meriga tanam pulang tahun depan habis matian, itu dimakan bir makan berdahulu habis matian karena banjir. Tahun depan dudi tanam din pulang habis matian karena kemarau. Kada putus asa, tahun dudi tanam din pulang, akhirnya yang menanam matian. Kita mengharap barakah sampai ke mati, jangan putus asa. Maka kita adakan haulnya, kemudian dirangkaikan memang dengan peringatan Isra wal Mi'raj. Nabi sebelum diperjalankan, Nabi sebelumnya dibawa ke tepi telaga Zamzam, dibedah dada Nabi, dibersihkan hati Sidin. Apakah hati Nabi kotor? Kada. Hati Nabi itu bagaikan emas. Emas tuh kada mau bekarat, kada mau. Kada sama kita. Kita nih hati bagaikan besi, tasda'u kama tasda'ul hadid. Hati kita nih bisa bekarat seperti bekaratnya besi. Besi itu karas. Makanya kita ini sudah karas hati, ngalih dilintok, banyak beri ngalih nang laki bemamai, nang bini bemamai, tahambur mangkok 2 lusin. Padahal kemarin waktu bertunangan siap sehidup semati, kali bakal lahir tahambur mangkok. Nang laki sarik, oh jangan laki moyak utalak ikam umanyai, oh jangan bini siapa takut utalak 3 aja nang laki, jangankan talak 3, talak 10 pulawan jangan bini. Nah ada talak 10 orang 3 juga. Saking sariknya hati Nabi lembut bagaikan emas. Emas bisa dilintuk, emas nyaman dibentuk, wasi ngalih dibentuk. Kita nih ngalih dibentuk ngalih. Makanya kita nih lebih menjaga hati. Nabi hatinya bersih saja dibersihkan, apalagi kita nang kada nih. Kenapa hati nang dibersihkan? Padahal kan kalau dipikir-pikir bukan hati yang mikir, yang mikirkan otak, tapi kan yang selalu disentuh hati. Kenapa? Karena hati itu supir kehidupan. Boleh kita lihat ada perbaikan jalan, pasang mirik orang, hati-hati jalan diperbaiki. Padahal kan yang mikirkan otak bukan hati. Ada tulisannya, awas pak, otak-otak jalan diperbaiki. Hati supir kehidupan. Baik apa tidak perjalanan hidup kita tergantung hati kita. Ibarat supir, ibarat mobil, baik apa tidak mobil jalannya tergantung supirnya. Kalau supirnya pengalaman hebat, tenang membawa, nyaman kita di mobil, nyaman, bisa teguringan. Apalagi memang pengguringan asli. Kadang-kadang orang ceramah gini guring sih Den. Tapi kalau dia supirnya kada baik, apalagi kada lihai, agak wawangalan pulang supirnya, tatamu lubang tancapnya, tak ambung mobil habis, tak hambur mangkok di dalam mobil.
Kenapa kita ini selalu tahambur mangkuk di rumah? Maka bersesarik terus, sesapu catuk akan ke higa ke sini karena hati kita bermasalah. Kalau supir ke wangalan, tetamu simpang ditancapnya gas, awak sama awak berhantam, awak sama awak berkelahian. Kenapa? Sebab kita ini hidup kada akur karena hati bermasalah. Maka itu jaga hati. Betullah kata Ustadz A'agim, jagalah hati, jangan kau nudahi. Jagalah suami, jangan sampai tak kawin lagi. Ada yang nambahi siapakah? Sebenarnya punya Agim kada ke situ ada. Cuman ada yang nambahi, tapi asa bagus juga tambahannya tuh nah. Hati dipelihara. Imam Ahmad bin Hambal diundang oleh raja. Ujar raja, "Hai Imam Ahmad bin Hambal, coba pang, ini aku bisi kibas na seikong. Coba pang pian sembelihkan kibas ulun nih. Ulun hendak tahu pilihakan mana anggota yang terpenting dalam tubuh kibas nih. Kirim ke ulun." Ujar raja, "Boleh ka Imam Ahmad bin Hambal? Disembelih sidin kibas nih. Dah disembelih kibas, diambilkan sidin. Anggota dari kibasnya dua aja. Pertama lidahnya, nang kedua hatinya. Dijolong ke raja." Ujar raja, "Kenapa makan nang dua nih aja? Nang lain maka kada." Ujar Imam Ahmad bin Hambal, "Orang kalau hendak selamat cukup menjaga nang dua nih. Kamu nak celaka, lihat akan nang dua nih, jangan dijaga. Celaka tuh. Apabila lidah dijaga, hati dijaga, selamat tuh. Apabila lidah kada dijaga, hati kada dijaga, ngalih selamatnya. Makan pulut santan kelapa, tersalah mulut bisa penjara." Ada sama orang bahari makan pulut santan kelapa memang kada belauk, lauknya ngintuannya. Mendahulu kan tersalah cakap ada masalah, dia ada nama ungkit. Mun ini tuh nang menyuteng tuh nah. Cakap ulun ini direkam orang. Jangan coba-coba tersalah cakap bermasalah. Mun bahari siapa yang merekam? Bisi prakamnya dedek. Nukar bereskin berhutang. Lagi nukar nang ini ada tertukar. Ulun itu hokpang susah udah hidup di kampung. Jadi tahu, jadi ada rekaman. Makanya ujian Nabi, "Tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu wa baka ala khati'atihi." Ujian Nabi, tuba, beruntung banget kita, bertuah banget kita apabila orang dapat menahan lidahnya, jangan menceritakan orang kecuali kebaikannya. Mun kada sanggup menceritakan kebaikannya, berenai aja kita. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ujar Nabi, apabila betul kita ni beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan, maka bercakap nang baik-baik aja, aw liyasmut, atau berenai. Kada sanggup memuji orang, jangan mencaci, jadi diam. Berenai lebih selamat. Iza kanal kalam min fiddah kana sukut min zahab. Apabila kita bercakap baik, nilainya cuma dapat perak, tapi menahan diri jangan bercakap tersalah, nilai emas. Kenapa? Maka mahal berenai pada bercakap. Karena bercakap belum tentu dipakai orang. Ulun ni setengah jam bercakap mau dipakainya. Jangankan hadirin, anak aja kada masih kadang setengah jam awak madih anak, jangan keluar malam, manang dipakainya. Belum malam dah keluar. Sekalinya bulik malam. Ujian Umar, "Kenapa ikam keluar malam nak?" "Aku mah aja kada keluar malam kada. Aku keluar patang tadi. Siang aku keluar, cuman bulik malam." Kan parah lagi. Itu namanya ikan belanak masa kuning, banyak anak ulah paning. Lagian cakap baik mudah dilupakan. Cakap baik itu mudah dilupakan. Coba tarai kalau cakap jahat seumur hidup orang ingat. Misalnya kita hendak melamar anak orang sebelah. Anak kita ini memberi meres, kulitnya kayak kulit salak, rupanya kayak sawit randam 6 bulan. Menghendaki anak tetangga di sebelah, orang putih, kulit kayak buah delima, bungas pulang. Anak kita kada bungas, tapi inya nih hendak bawa ni melamar. Soal kali melamar apa aja nanti kalamar. Orang pak aja mau melamarkan anak tuh bawa beceramin, holo. Anak pian tuh nama memberi meres, cocok lawan anak ulon. Cobalah pian tuh lihat anaknya. Siapa bilang belimbing dak masam, sudah masam kalat pulang.
Siapalah bilang anak pian kada hitam, sudah hitam mengkilat pulang. Seumur hidup orang ingat bahaya tuh, cakap ngintu berbahaya, itu namanya penghinaan namanya. Tapi kalau kita memuji orang, mudah orang melupakan. Tapi jangan coba mencela. Jangankan orang, anak saja kita cakap jahat merajunya. Anak lambat bulik, payah anak kayak bulik sekali, jin bemalam di sana tuh. Dasar kada bulik neren. Bemalam di rumah neneknya. Neneknya bungol juga melawan-akan. kita nih kadang-kadang sayang cucu kepada anak mati-matian mendidik anaknya, sekalinya peninian melawan-akan. Setelah ada orangnya datang ini nih ada. Orang mau anak menyariki anaknya marah, jangan dilawan-akan cucu. Ini anak mengibit, lekas makasiannya cuy. Kenapa anak makan dikilau aja? Padahal awak juga halam berkilau anak kayak hari juga. Ada ingat lagi sih Din. Makanya jaga lidah. Kadang-kadang nang kita ceritakan tuh kada semuanya bujur. Kadang cerita itulah kada cocok dengan kenyataan. Cerita tuh bisa bertambah. Apalagi nang membuat cerita tuh orang tuh ada ketujuan orang tuh. Makin banyak bumbunya. Itu tuh bumbu tuh nang bulah nyaman kisahnya. Nang apa aja masakan kalau bumbunya banyak nyaman doh. Nangka tuh kenapa makan nyaman digulai karena bumbunya mantap. Kalau bumbunya mantap, jangankan menggulai nangka, hulu parang digulai nyaman. Namun pian kita percaya coba kan boleh kita bergulai hulu parang. Nampak banget hungangnya hulu parang digulai. Jadi cerita tuh kada cocok kadang. Ada cerita kawan ulun dari Pangkalambun. Ada orang Banjar numpang mobil orang kita Jawa. Diceritakannya jangan lagi numpang mobil orang tuh, orangnya penyarikan. Kisahnya kayak itu. Padahal kada. Cuman salah sangka aja. Orang Banjar ini numpang mobilnya. Sekali numpang mobilnya, sekalinya di jalan mobil itu liar. Kunyuk sana kunyuk sini. Ai Kang jen orang Banjar. Kenapa mobil pian ini maka liar? Kalau kubannya lunggar Kang aja. Tak pacul gawat kita aja cabur ke sungai. Coba Bang diperiksa dahulu turunan naik. Turunan besar supaya nampun mobil ke bawah mobil deh. Sekali meriksa lawas. Uji orang Banjar kayak pakang dia lunggar ke bannya. Boten jesiden. Han orang Banjar. Bebuatan. Orang boten tuh artinya kada. Sekalinya bebuatan. Orang belum imbah lagi mikibannya bebuatan dah. Tagi serbannya tak kapit tangan Den. Sarik si Den. Beranai si Den bawah mobil. Caranya ada nang lantai si kong betakon. Oh Kang ja, imbah kah sudah? Durung je si Den. Durung artinya belum. Han ja turunan pulang kita suruh Den mendurung pulang. 2 kali tak kapit betis Den. Wajar ya si Den sarik sampai ke rumah kada bersuara lagi si Den marah ngot. Muntah kusur sakitan betis. Aslinya kada penyarikan. Kisah kenapa maka penyarikan? Itu tuh kegatalan muntong nyambeti orang. Mungkin kebanyakan makan garan keladi loh kok jadi gatal muntong. Makanya dikurangi makan garan keladi. Ada kawan saya bercerita orang Banjar juga lewat di hadapan orang Jawa. Ada pengantinan. Jadi orang Banjar sopo sing mantin mbak. Orang Jawa boten ngertos. Oh jabutun ngertos pangkawin. Piralah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Sekalinya minggu hadapan liwat lagi di tempat nang sama ada orang kematian. Batakon pulang sidin. Sopo sing mati mbak? Boten ngertos aja. Oma limba aja marasnya. Hanya seminggu imbah kawin dah mati ha. Mungkin kebanyakan minum keriting daing lo kelimba aja. Kan fitnah kan. Kenapa? Maka selalu ada fitnah. Karena kita nih katuju nyambung cerita nang kada baik, nang kada jelas bujurnya. Kita mendengar aja, kada menyaksikan langsung salah. Ada kisah pulang kawan ulun ya. Bukan ulun berkisah, kawan ulun. Jadi ulun ini menceritakan cerita kawan ulun. Amun kada bujur orang tuh nang berdusta. Ulun manggeni. Ada orang nih imbah kawin malam pertama hendak mengadakan surprise.
Pokoknya kejutan awan bini begitu. Hendak membahagiakan bini. Jadi kejutan kada pada manukar durian. Tapi kada kau banyak sebiji aja. Karena duit kedede. Manukar banyak duit kada cukup, nukar sebiji dan manukar nang belum bangkang. Nang masih pisit. Karena kalau bangkang kan baunya tahambur. Nah sudah langkang itu kan baunya tahambur. Sedangkan ipar banyak ciumannya kena. Hendak dibuka kayak apa? Ipar banyak. Ikan kapar masa kuning banyak ipar awak paning. Nah. Jadi nukar masih nang pisit nang belum langkang dibawa ke dalam kamar kena ancaman tengah malam membuka. Ketika orang dah guringan maka kamarnya di bersebelahan awan mintuha. Maka dindingnya terplek nang 3 mili. Tuh tahu kisahnya dinta. Tapi ulun berkisah durian. Pian jangan memadahkan ulun mencarut. Ulun kada mencarut gede. Ulun kisah durian. Apabila pian menduga ulun mencarut, berarti pian yang mencarut bukan ulun. Ini terplik 3 mili. Tipis. Sedikit aja bergerak nang di sebelah kedengar mintuha. Maka masuk ke kamar beranai. Kayak kucing maintai tikus, kada bergerak. Sudah tengah malam. Dikira minanto mintuha sudah teguringan, rupanya belum. Sidin maintai juga apa yang terjadi di sebelah nih. Sekali sudah tengah malam nang laki berbisik kawan bini, ding ding ya buka. Waduh aduh jenang mintuha dalam hati memberi sari kekanakan nih. Kenapa maka anak membuka bapak pada caka dijuhut Haji Sidin. Sekali dibuka apa pisit bangai dia. Oh jenang laki dipaksa. Oh jenang mintuha gawat kekanakannya. Sekali dipaksa apa jenang lampi ini karas bangai. Oh mama jenang mintuha kenapanya dibuka sudah karas kayak itu padahal kan durian bisa durian. Sekali dipaksa rupanya tapalisit tangan bini tadi karena duri. Aduh bang ya sakit tedera. Nah ini nih jamin Tuhan nih. Dipaksa-paksa lalu tedera. Oh masa kalinya nang laki merasa oh mading nyamannya aja. Jangan Tuhan kau kenyamanan ambat anakku berdarah begitu. Sekalinya minanto bersuara pulang coba pang jeding tawari umak lu ku hendak hajua. Wajah mintuha kurang ajar minanto. Sawana ngebelah pulang padahal kan durian. Nah, jadi pian kada kawa madakan ulun mencarut nung kisah durian. Amun pian dulu mencarut berarti hati pian nang layau ke sana. Kan kalau mendengar cerita kada menyaksikan langsung bisa salah. Makanya kita nih tahan lidah jangan berarti nyambeti orang. Kita nih sudah terbiasa nyambeti orang. Nyaman banget tahu duduk berempat berlima. Ada lalu orang berpacaran berhunda enmek ngung pacar hanyar janang seikong omai je berganti pacar pulang nih. Oh janang seikong wajar lah nang tadi dulu kan hundanya nek amun nang ini kan enmek. Janang seikong memang wanita matre mata duitan. Oh janang seikong biasa keadaan nih. Memang dari mamanya itu. Nah, orang jauh sudah awak masih nyambeti orang lagi. Kenapa untungnya? Banyak amalan yang belum terbaca. Rabbir firli warhamni watub alayya berapa kali dibaca? Pagi ke patang kah? Pagi patang han. Salah ada yang kata baca pagi tadi belum. Udah. Tapi ada juga yang baca orang kalau. Nah. Nintu jadiam kita amalkan apabila pagi 70 patang 70 jangan nyambeti orang lagi. Kita minta bisa nyambeti orang tahu penceramah gin sambetnya bila penceramah tuh lakas datang lihat lakasnya datang orang belum lagi apaan sesalah belum sarapan doa aja paling hendak numpang sarapan di rumah panitia amun lambat pulang datang bersurah pulang lihat ya mentang-mentang laris ya datang terlambat terus jadi penceramah gini sambetinya kalau tak biasa menyambeti orang dalam kitab ada disebutkan kalau ada orang ketujuh nyambeti orang jangan dikawani. Kenapa? Suatu saat kena kita sambetinya pulang
di hadapan kita nyambati orang. Apabila kita ada orang suka nyambati orang, hati-hati bercakap. Kalau kita kena nyambat orang juga, si anu gen kayak itu boham dipapaknya kemana-mana. Uja inur uja sini kayak ini, nah awak kan tapak orang. Maka hati-hati dengan orang yang suka nyambati orang. Jangan pernah cakap nang kada baik diketahuinya. Apabila nya tahu, habis di wawahnya kemana-mana pulang. Makanya kita amun hendak selamat jaga lidah. Nang kedua, ujian Nabi tuba beruntung banget, bertuah banget bagi orang nang di rumahnya luas. Wa wasi'ahu baituhu, rumahnya terasa luas, walaupun rumahnya halus tapi luas. Kenapa? Karena di dalam rumah orangnya ramah-ramah. Nang bini ramah awan laki, nang laki ramah awan bini. Anak masih awan kawitan sayang awan anak, kan nyaman. Tapi mun di rumah marah-marah, kita ini kadang terbalik. Tapi bagus ya juga, tapi di rumah kayak itu juga. Mun di luar ramah, ibu-ibu kayak itu juga. Mun di rumah orang begini orang berreguan bersesapu tabung kebungkok. Pi cawan nang tahambur tabung kebungkok. Mun bersesapu di rumah sambil bermamai. Tetamu cawan ini abahnya nih kebiasaan di mana minum di sini mana cawan, coba diandak abahnya ayah aku panas jesiden. Bersesapu sambil dihembetakannya. Bertetapas sambil bermamai, bergusuk lantai sambil bermamai. Ada orangnya ada. Ada orangnya. Ada jauh ada dudukan ulun parak aja. Habis orang ada mamainya nang behari bisa sampai dinya juga karena hati sarik di rumah orang maka nampak ikhlasnya. Nang laki gitu juga menawan bini orang ramah banget. Maka bini hendak kemana mbak aja, hendak ke kade ya kok aja sih dia. Hati-hati mbak aja, jalan licin enggih terima kasih pian perhatian awan ulun. Soalnya top tahan tak bini orang lakas melacong tak putus tali capal menyandang. Hati-hati mbak aja, sakit kepian mun sakit berurut mbak bini orang tak karena bini seorang hanya keluar nak belelah aja tau aja. Siapa yang belelah ujian nang bini juga harap ya nang bini urah nak kadai ujian nang bini. Jangan lawas di kadai aja, kenapa mau cari lawas cuma berduit kadeda. Itu kan nyinggung laki itu. Berarti laki kada berduit. Oh jangan laki hati-hati itu jalan licin imbah hujan tahu aku uji sidin juga. Soalnya top tedang sartahan takhan sudah kepadakan sakit kok. Tadi makam sakit mbak bini orang. Padahal bini orang mana pernah berjasa dengan kita. Yang berjasa dengan kita bini kita. Yang mengandung anak kita bukan main sulitnya, bukan nyaman orang betianan. Apalagi udah hamil 8 bulan 9 bulan kundengki kemana-mana. Mun kada percaya ambil sawit semayang andak di parut ikat on tape bawa berjalan dia muntah ini keliling dari pagi sampai patang mirip orang bebungulan. Bukan nyaman beranak itu asal rabit dunia. Bukan nyaman beranak tuh pak. Namun nyaman ibu-ibu ini 3 kali seminggu akun beranak. Masa bini salah disariki itu namanya tidak pri kebinian namanya. Tapi nang bini sama juga namun awan laki orang ramah banget. Begitu datang laki orang lakas mau lakan kakalinting banyak. Oke tamu dosa repot-repot mbak aja. Enggak repot kok aja. Sekali laki seorang beli begawi setengah jam kan di belakang banyo. Oh jangan laki ulakan banyo ding kada melihat kaja aku sibuk aja. Ada orangnya ada kan di jauh. Makanya mulai hari ini tidak ada pertengkaran di rumah tangga. Akorlah. Amun laki sarik bini berenai. Amun bini bermamai laki berdiam. Aman dok. Jangan diturutakan sarik. Kita ini mau bersesarikan mana mesra lagi hidup. Orang disarik itu kada tambah pintar malah tambah ungol. Nah ada kisah imbahnya aku budi lagi. Ada kisah seteng kisah nih orang nih nang bini penyarikan laki kada peingatan. Ini ngalih banget lakinya tulak pengajian bawa sepeda pakai payung. Begitu pengajian payung sangkutakan. Begitu beli pengajian payung tertinggal. Bini pemarahan jenang bini mana payung abahnya naham tertinggal umanya aja.
model kayak ini jenis ini pengajian kada baidah abahnya syuting payung hilang jenis syuting pulang 10 hari 10 ting payung cakal nang berduit ini salah amun ingat ini coba aku takunin nang apa nang disampaikan guru tadi umajan laki jangankan mengingatkan itu payung kok kada ingat jangan bini napa nasibku maka dapat laki nang kakak ini nih oh jangan bini ikam lah isok tulak pengajian kada boleh lagi mau payung ikam marah hendak kehujanan kah hendak basah kah hendak jimus kah hendak garing kah hendak uyuh hendak mampus kada apa-apa jangan bini sarik banget nang bini pilih-pilih mata laki ada wani menjawab salah pang sekalinya malam nang bini berpikir maras lakiku kena tulak pengajian kada berpayung busak kehujanan uyuh sidin baik aku mengalah aja bini aku nukarkan payung hanyar rupanya pak bini penyarikan tuh hatinya baik rupanya makanya ibu-ibu nah sudah terlanjur pemarahan tarusakan pemarahan nang penting hatinya baik tuhan payung ini abahnya ingatakanlah jangan tertinggal lagi ikam udah tinggal abahnya aku hukum guring di pelatar ikam kada boleh masuk maka nang laki penakutan dihantu pucung majan laki bisa mati takajut aku nih soal kalinya diingatakan payung dikapit tulak pengajian berkapit payung orang bersalaman berkapit payung sampai ke rumah payung masih dikapit lagi sampai ke rumah alhamdulillah humanya payung kada tertinggal lagi jenang mebini payung kada tertinggal sepeda mau mana sepeda pulang lo kok tambah parah maka hidup jangan bermarah-marahan yang ketiga nanti saya sambung pada episode berikutnya karena saya ditunggu mobil sudah kita tidak ada bergambar tidak ada apa-apa saya minta jalan karena ditunggu di sana kata panitia ini pun kuliah otakan 5 menit deh marah panitia sana sarik tamah pipit banget mandak jadwal lebih kurang wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.